mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadaog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na Miyerkules na pagkahapon sa Indogabo sa muya pong mga paraan tabay. Nagpapaabot kami ng respeto sa tuyang mga paraan tabay kasabay dyan na paglaom na yaon po kita sa marhay na sitwasyon asin kamugtakan sa tahaw kaining pandemya and padagos ang panarig sa tuyang mahal na Diyos. Sagkod kita nga alas 5 nin pagkahapon, ngunyan pong Miyerkules petsa 14 ka na bulan na Abril 2021. Bicol Target kasabay ang bilog na tropa diyan sa luwas sa Mega Force Patrol, Jomar, Jimmy, Al sa kuyang mga compadres and siyempre si Ann, si Luen, si Renz sa Manibela sa muya pong piloto sa mobile si Henry Boy Mata. Technical control kasabay ko si compadreng Nal Baldo kan Barangay Dapdap. Sa newsroom, yaon dyan sa pag-arog kaining oras si News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardala. Sa Production Center, yaon dyan si Angel Mustaza. Sa IT, yaon ang pag-iribami si Arven asin si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good morning sa mga good afternoon sa gabos na nakaantabay man sa samuyang official Facebook page. Sa internet, live kita, netwide, worldwide, online, on air ang DZGB po, marayin hapon hali sa Pilipinas. Sige po tabi, no, standby all units. Standby all units muna ta. Tawan ta po ni nagakanigong prioridad sa tuya pong pagkikipag-ulay kay Alcalde Noel Rosal iyo ini ang pigaw para haranap man po kan sa tuyang mga paraan tabay nganing maisihan ta what will happen next sa mga maabot na oras asin aldaw digdi po sa siyudad nin Legazpi mga direktibas asin iba pa pagkatapos na ipinagrekomendar kan Departamento de Salud asin kan Bicol Interagency Task Force ang klasifikasyon kan Legazpi bilang high risk sa lado kan COVID pandemic asin ang corresponding response na pigre-recommendar kayang kan DOH is Modified Enhanced Community Quarantine MECQ. And subsequently, igwang ipigpaluwas na mga direktiba po na sa tuyang alkalde na iyuan sa tuya na naman na susunodon. Naglakop na po ini sa internet, sa social media, pero mas maray po na kung igwa pa kitang mga ihapot, ma-explicar mismo kan sa tuyang alkalde. Mayor Noel, marhay na hapon. Thanks for taking our call, Tabi. Yes, Tabi. Pio, maray na hapon sa gabos tabi ng mga paraan tabay digi sa DZGB News. Opo. And DZGB. Pag maputol tabi, Mayor, ako po ang madayal. Sige, Tabi. Opo, Mayor, maki-explicar po, madangog muna kami, ano ang mga patakaran na ipapasunod sa mga maabot na aldaw, Tabi? Okay, siguro, Pio, maray pa daw, speaker ta muna muna why we came about with this, why we arrived ining sitwasyon ta, no? Kahapon Tabi, nagpaapod ki emergency meeting ang BIATF. Yun po yung Bicol Interagency Task Force. Hindi po ang contemporary kang National IATF sa Region 5. Now, nag-present Tabi so DOH Region 5 about the situation. Dahil nga ni rising ang cases. Bako sa nadigi sa Albay sa buong Bicol. So, duman sa presentation, minaluwas po dumanta ang pinaka-high risk ang Legazpi. Na-classify na kita ang high risk. Kaya po ang recommendation ninda, ang treatment should be under MECQ. Biro mo yan, Pio. Aram mo, ang MECQ kasi, babalik kita kang last year. No? Now, pero Tabi, ang MECQ, bako po mayor ang ma-declare niyan.
Ang ma-declare po yan, being a component city, ang governor. But with the concurrence of the IATF or BIATF. Mhm. Now, dahil medyo nasa, sabi ta nga ni, critical na kita, high risk na, nagkay ko kaming pag-discuss ni Director Noida. Tama ka mahaloy pa ining pag-declare ni Gov. Tapos siyempre, nakulong pa ining kukonsultahon. Tabako sa naligaspi, pati ligaw, tabako, and of course, ibang mga munisipyo. So kasubanggi po, nag-agree kami ni Director Noida na mapaluwas na ako kay Sarong Advisory because of the declaration of Legazpi as high risk. No? Mhm. So, repeat, tabi, as high risk. Bako pa po kita MECQ yan, Pio. Tama ito nagluluwas ng mga post na bako pa kita MECQ because di akong authorized mag-declare kaan. Yes. Ako lang tabi, ang pinost ko lang tabi is a new advisory with the treatment of MECQ. Meaning, so mga rules and guidelines duman sa MECQ, ginamit na. Mm-mm. Why? Because of the classification of high risk. Pasiguro na kita. Number one, ang saro dyan po, bawal muna duman sa mga parks, theme parks, kaya ba sinarado tatabi. So, Sawangan, Boulevard, Union Hill, asin ipapa. Number two, bawal ang contact sports. Ang bako contact na outdoors pwede, like biking, pwede po yan. No? Then, ano pang bawal? So, mga contact sa mga services like massage, spa. Ang parlor tabi buda ang barbershop pwede. Pero limited only for haircut. Bawal itong mga special na nito na treatment. It involves close contact. Now, open tabi under MECQ, open ang mga malls, groceries, market, hotels, restaurants, churches, and others. But with restrictions. Mhm. Yaw na po yan naman. Anong mga restrictions? Simple man sana, 50% occupancy. Tapos, of course, minimum health standard. Dapat may 1 meter na pagitan sa mga tukawan and dapat number 2, may proper hygiene and may thermal, kumpleto. So, yan po ang nalalag duman sa MCQ na kinapita. So, kung iligon tabi nindo, Pio, ining sa kuyang directive is for Legazpi City only because of the situation. Kasugma, nakaanom na naman kita. Talagang tama man ang DOH, alarming kita. We don't know if this is the new variant sa makaskason. So, sa nguyan tabi, Pio, the next few days, ang that day yan mag-announce si Governor na maging MECQ na kita, then to be concurred by the IATF, remain pa kita MGCQ. Repeat, MGCQ. Provided, dahil high-risk area kita, nagdagdag akong mga classification or guidelines for the safety of everyone. Opo. So, ini po ang ini mo yan ang ma-materialize in automatic effect because authorized po ang mayor according to the IATF resolution if an area is classified as high-risk zone. Mayor, maduman na tabi kita sa mga pagluwas sa barangay buda mga harong tabi. Ang napipicture out kan nagkakaper ay kadaklan, ano po magkakaigonin mga checkpoint naman sa mga barangay boundaries? Dai po? Ang checkpoint po yan, actually, bako yan sa checkpoint na nailing taduman sa kan last year. May mga barikada, pigsaraduan sa barangay, bawal na po yan. Only police can conduct araw ka na may mga barricade na checkpoints. They po allowed ang mga barangay. So, ito pong sa tuya is only a checking of those people na maralaog sa barangay na bako man essential. Repeat, ang purpose lang nila, matindog sila sa mga entrance or exit kang mga barangay para kung bako tagaduman, pwede kang sitahon. Kaya, manay, masaing katabi, ano tabi ang para maaraman ta kung ano ang dudumanon mo. Kung mga delivery po kipagkaon o ano man na essential goods, they pwede in harangon. So nakalaglang po duman checkpoints of non-essential goods or services. So noarin iyan tabi mapuon tabi, Mayor? Actually, bako man yan mandatory.
Kami mga barangay sa nang gusto sinata, siyempre pasiguro sinda. Anytime, o kung di magibo ang barangay, di magtang magibo. Ang importante sa nanguyan digdi is police their own rank. Meaning, dito man nagatigobligar yan na checkpoint, di man nanduman sa MECQ. Now, ining mga nagmaman na nagtitindog dyan sa mga barangay entrance, pwede nindang i-refuse na maglaog na bako taga Pwede. kan? Yes, pwede. Pwede. Pagbako essential. Pwede. Ayun, oho. Diretsos po yung kang barangay. Diretsos yan. Okay. Or apo dun so dudumanon para duman sila magilingan. Ma-check yan. So sa tuyang saudan tabi Mayor, Legazpi Public Market and Albay Market, ano po ang sistema? May schedule po? Ang day man kitang actually under the rules of MECQ, day man pigsabi na pag MECQ may scheduling day man, pitaw po ina discretion sa mayor o kaya sa local chief executive. Meaning bawal nga ni po mag-shorten ki time. Abo yan. Takong de, nagapirila lugod. Depende po yan case-to-case basis. Now, sa legacy po unyan, de pa man sa analysis mi, kaipuhan mag-schedule. Kaipuhan sa sumunod sa mga protocol. Kaya kumaling mo po nindo, de pa nakasabay sa scheduling na ngayon nga niya, so 1 to 35, sa aga nga so 36 to 70. De patabi. Iyon, oho. De pa kasama yan. So, pagluwas sa mga harong tabi, Mayor, ano ang pasistema? Ang day man lang tabi pwede magluwas, ang 18 and below, and 65 and above. Not unless essential. Aha, okay. Okay, now, May kiribanan. opo, so mga matrabaho digdi sa Legazpi, both public and private offices na taga-ibang lugar, anong sa tuyang susunod na guideline? Madara lang po ID. Hindi man po po. ID lang para kung ma-check ka, today mo po ma-checkpoint sa today mga bantay pang random man sana ang checkpoint sa border ta. Between Daraga and Santo Domingo. Ayun, opo. So, kung sana pasiguro ka, dapat may kasuratan ka sa foreman mo na nagatrabaho ka sa patrabaho na ini para kung sitahon ka, may mapailing ka. Kung sa government office, daing problema, may ID. Kompleto po yan. So mga sa private, maski certification from the foreman or the engineer or the owner of the company. company. Oo. Halimbawa, taga ibang lugar, bakal sa SM, sa Ayala, sa LCC, sa Hong, ano pong pasistema? Dahil pakitang kuwantaan, dahil pamangita, dahil paman sinabayan. Naputal. Dahil na ako tabi, Mayor, yan, nganing mas klarado po, ayan, pasistema. So, igoning mga mabarakal kayan managan. Opo, go ahead po. Yan tabi ng mga ali sa luwas, free pa po yan. Dahil basta ang importante lang, follow the protocol here in Legazpi. Number 1, wear your mask, shield, and of course, ma-check sa emokan thermal. Dahil pa po yan. Abutaman talaga, dahil pa magtalaga ta MECQ totalmente. So, pwede pa po sila, pwede nga sila mag-Saudi sa Legazpi. Opo. So, curfew tabi, Mayor? Iyo yan, stay pa yan. Actually, ang corporate naman piglif. Kaso lang, naging lax lang kita. Yan. Dali nga, nagbaba mo. Ngayon tabi, pwede enforce ko grabe. Kaya kang Monday and Tuesday, warning lang. Ngayon tabi, madakop na kita ngayon na banggi. Kaya warning ta, Pio, sabihin mo tabi, sinda, hanggang 11 lang. Ma-curfew po kita hanggang 3 a.m. 11 p.m. to 3 a.m. Opo. Kapag 3 a.m. kayo, mga masaraod, nagruluwas na yan minsan eh. Iyo po, oho. So mga resto bars diyan sa Boulevard, okay, ano po? Magay na question po yan. Opo. Under the MECQ, ang bawal po bar. So talagang puro lang inom. Mga night live shows, dyan sa may bugtong, bawal po yan. Sa may contact yan. Pero po yung mga resto bar na secondary man sa nang inom, allowed yan. But subject to restriction. Kaya po, hindi ka mag-log dyan si mga siguro Pio matarmanta na sa mga sabi nga ni mga type mga songs baga ano nga niyan siguro may mga video okay. Video okay acoustics. Bawal po yan ngayon ha baka po madakop ka mo ipasaralugod ang tindahan ang bar mo. Kaya Pio nangapudan kita pinaikutan ko na bawal ang may live shows. Kaon sana or pwede mag-serve ki beverages.
Mhm. Pero subject to 50% capacity. Iyo po. Suduman tabi yor sa Boulevard, boulevard, sa dahil boulevard. ang boulevard tabi, sarado. So, bawal sa naduman maglakaw-lakaw sa boulevard. Pero po, sa mga resto bar duman, open. Yan, oho. Makayarak man kung sa resto bar man bagay ito. Opo, opo. Bawal lang po si sa sarado may ang boulevard, ding ilaw po ang sawangan. Mhm. Palsok po yan. So mga dahil nagagamit ni face mask tabi, igwa na kita ning parang ordinansa na Correct. may penalidad. Go ahead po. Mag-ingat po kita kaan dahil pipa-stricto ko ang mga pulis. Alangkaw po yan. Ang first offense na tinaukan sa ngunyan. Kung di ako nasala, 2,000 na ata o 3,000. Mhm. Magabat tabi yan. Kaya magabat man sa dae, pero kaipuhan ta piyo nang ganda magmask kita. Tabi man. Mhm, mhm. Okay, so iyan tabi mayor tama maiskan ako kan mga text tibaad kun igwa pa akong nalingaw na ihapot ano. Okay. Okay. Baka may mga gustong mag harapot digdi sa satuya sa Sige. text messages hilingon ko ngo na. Sige, Yeah. tabi. Sabi Sige, tabi. sabi ni former councilor ano si Batag, si Jojo Banana, si Roji. Jojo. Tama, Oo. tabi iyan. Proactive kita dapat. Si Mayor na bagaan primary na frontliner ta. Maray nga ni ta nagpabaksin na. Ha ha ha. Sabi ni Batag. Maray na hapon tabi sa imo Batag. Oh. Jojo. Oo. Dito rin na alis Jojo. Iyo. Alina. No arin po ma-ECQ ang Ligaspi. Nasimbag na po iyan ano tabi ni Day po. Mayor. Mhm. Yan siguro Pio, masimbag tayo ang Pio. Mhm. Actually, Pio, baka may possibility nga na di kita nagad mag-MECQ. Ta kung magustuhan sa aga, may meeting kami sa aga pag sabi ko na pala, Pio, sa aga, may meeting kami ni Governor, Opo. ni Director Vera, ni Director Noida, ako, and some other mayors. Kung nahiling may ining advisory ko tama nini for the moment, baka di na kita mag-MECQ. Mhm. Di ba? Mhm. Pero dito pa bataram yan. Arog lang kita kaani. Kaya po, dahil na magparaabante. Sumunod lang po ngayon diman sa advisory ko o advisory kang city para po ito ang preventive measures ta. Anong malay ta, dahil na ito bagoon hanggang April 29, ta may time element man lang bagay ni Mhm. Pio, no? Dahil magtapili mag 30 days tulos, minimum is 15 days. Ta kung magbaba na kita, baka bagay i-qualify kita GCQ, di. At least lang, mabubuksan taman sa ibang ekonomiya. Ipo. So ining So again, Pio, dahil magparaisip po kay ECQ, tabaka ining ginibo ko mag-okay na si Governor, si Director Vera. So, dahil nakita kay declaration, arog lang katikaton hanggang April 29. Ayun, so hanggang April 29 ang validity ka ining mga directives mo tabi Yes, Mayor. sabi. Opo. Very clear ba doon sa advisory ko? Iya, oho. Ang mga government and private offices tabi, anoan sa indong direktiba kayan? Full Okay. capacity po ba? No. Under MECQ, may opisina, both public, private. But, ano yan? 50% to 30%. Last one lang yan po yan. Ang piyapod kita. So, may piyapod ba kita? Garo kwan sana. Skeletal force. Skeletal force. Oho, 50%. Brigado. Kaya ngunyan, ang city government, ang kwan, dapat implement nila yan. Nasa treatment kita kang MECQ. Mhm. O si Manay Selmang Bahoy, maray na hapon ngayon, mag-iringat kita gabos. Sabi ni Manay Selmang Bahoy. So Pero dyan tabi Pio, mas maray na nagdadahog naman sana sa mga taga-USP, kung sa mga opisina. Masurat pa kami, taday pa inabot ko niyan, na mag-skeletal lang sa opisina for the meantime hanggang April 29. So yun. iba tabi, mag-work from home na lang mo. Mhm, mhm. O di sige tabi Mayor, very comprehensive na. Kung ka pang gustong idagdag, go ahead tabi. Then naman, Pio, again sa mga kababayan nag-anumpo kita kasubanggi. So ini madagdag na naman ining data sa tuya. Nako, So sana. iligon ta po, di kita matakot baka baga sa aga magbaba na ini. So for the meantime tabi, sit back. Sa arong lang po kita kung dahil mangitang kaipuan. Agadong ko lang sa Indo, 15 days. Mhm. Ili nga Pio Sonaga, buminaba baga tulos. Ipo. Baka bumaba man kita, di makabelo naman kita. Buksan ta naman. Mhm. Ang kaipon talaga digdi, subuhay kan tao. Importante. Para sabutan ko po ang anak buhay. Pero number one, baka po madakul ang mag-positive, dakul ang maging severe. May red button na po ang BR na medyo papano na sinda. Mhm. Yan po ako sa pagkatakot ka mo,
Maray sa mga moderate lang ta, igwa kitang bago mo yan, Pio, na gigipo, itoton over sa kuya. 24 na rooms, Pio. Pinagbukan DPWH. Magayon ng Pio. Garo hospital. Aso dyan sa ICR. Mga moderate yan. Itsaga, itoton over na sa kuya yan. Opo. So, meaning, Pio, ayan, istara naman yan kan mga bahay ni, kan mga, kuya, Bahay, mga border oo, ni kuya. Oo. Jesus So, Maria. at least, aram mo baga, Pio, kita, maswerte kita, may Jennifer kita, may si pension, o ni bago ini. Ang ICR tabi, dahil naman baga si quarantine, kaya yan po, more yan sa processing na sana. Iyo po. Diba? Kasi ang pigigibutangon yan, kung pwede, may test na kamutan yan at magpara quarantine. Ang importante sa Kuya Digdi, matest ka lang. At least yung risk ta, calculated na. Now, Mayor, so kung halimbawa igoning ahin siya di gobyerno, nahabo mag-skeletal force, anon pwedeng gibuhon? Dahil pwede dahil they're governed by. Pagiling ko naman dahil masunod yan. Susuratan bilang gapos. Okay. Para pagiling ko naman for their own good yan. Ako yung mangyari dyan, simbago ninda yan pag may nag-positive yan. So categorical Walang problema. Opo, categorical statement po tabi, may nagpararapot, ma-lockdown ngayon, mga barangay, ano po ang katotohanan? Ang lockdown po, arayo na yan. Dahil nakita mabalik dyan, Pio. Sana man, with God's grace, ha? Bako po madali ang lockdown, Pio. Sus, ang pagpakaon ta na. Kung igwa magtang lockdown, granular. Ang bawa nga sarong barangay, araw kaning krusada, 15. Dahil kung ano lockdown ka, boss, lockdown ko lang mga kuro compound. Iyon. So, arong lang. Opo. Para sa apektado talaga. Para mas makaabante na kita na pagiling taman, safe man ang mga tao. Sige tabi, Mayor. Salamat sa oras. Tabi. Keep safe. Tabi. God bless po. God bless. Keep safe man. God bless, boss. Opo, sige. Thank you so much. Mga tugang, si Alcalde Noel Rosal sa tuwing nakahuron, pinabuelo tana. O nga, malinaw na po ha, ang gabos na mga kahaputan na asimbaga na first hand, nakapagpaluwas nin boses mismo si Mayor pagkatapos na ipig-release maninda sa mga direktiba kaso Banggi. Sige tabi, bago kita mag-time check kumpadreng Nald, buda maghanap buhay, then ilalaog tanaan mga laban sa luwas. Ito po muna, hali ini sa DSWD Region 5. Hali ini sa Department of Social Welfare and Development Region 5. Diyan sa sa indang opisina, tinatawagan ng pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray, mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati ang iba niyang kamag-anakan. Si Christian Ortega, yaon po sa pag-aataman kang DSWD Reception and Study Center, magpuon pa kan Marso 4, 2016. Magkipag-ugnayan tabi kamo sa DSWD na si Ligaw City, hanapon lang si Ginang Victoria C. Tagum o kaya si Ginang Leia A. Daet o kaya tumawag sa mobile number 0919 58-666-02. Yan. 0919-58-666-02. Yan. Tinatawagan po ng pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray. Mga magulang po ito ng batang si Christian Ortega, pati na ang iba niyang kamag-anakan. Si Christian ay nasa pangangalaga po ng DSWD Reception and Study Center for Children mula pa noong March 4, 2016. Mangyari po lamang makipag-ugnayan po kayo sa DSWD RSCC Ligao City. Hanapin sige ng Victoria C. Tagum o sige ng Leia A. Daet o kaya tumawag sa mobile number 0919 58-666-02. Oras, Pilipinas, alas 4:34. An oras hatod sa Indokal. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Nido 3 Plus.
Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1,000,000 piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Number 1. Diretso na kita kan bulos ng informasyon, buwelo na ang mga reports. Kumpadre Ngal, thanks for waiting. Good afternoon, go ahead na. Good afternoon, Padring Pio. Magabat sa bulsa kan masa ang 2,500 na penalidad first offense pa sana. Kung ikaw madadakop sa luwas kanarong o maski sa sadiring barangay na dainin face mask. Yan ang comment ni Bicol Congressman Alfredo Pio Garbin Jr. kan Legazpi City Ordinance number 15-00330 of 2020 na ipapasunod kan gobyerno lokal, sabi ni Mayor Noel Rosal, sagkod sa Abril 29 magpuon sa aga. Mientras na nasa MGCQ ang Legazpi City, asin deklaradong high risk ngunyan sa COVID dahil kan dakol na mga kaso. Sa ordinansa barangay 2,500 ang first offense pa sana, deng warning. 3,500 second offense, 5,000 sa third offense, pwede pang makulong nin 10 sagkod 30 dias. Matindi. Matindi, depende yan sa desisyon kan korte. May citation tickets na itatao sa mga barangay, ma-implement kaniyan mga barangay officials, mga tanod, yaman ang mga pulis, asin mga PSO na malibot sa mga barangay. Sigon kay Congressman Garbin, magabat ini dahil dapat may warning muna, asin dapat manao lamang nin mga face mask ang gobyerno lokal. Diring ka napigigibo ka na Bicol kay Tupa, nasagod sa ngunyan. Sige man na panahonin mga face mask pati na official. Pero sa hiling ni Congressman Garbin, kung talagang igpitan nining implementing di sa Legazpi City, magapat man ini sa bulsa kan mga yaon sa barangay. Imagine na first offense pa sana, 2,500 ang pwedeng bayadan. Matindi yan man agad takaipuhanan. Siguro mas magayon kung manaulugod an kuan mo na ang Legazpi nin mga face mask kung ako pwede. Ayawan nga ni ang session ni Congressman Garbin. Asa ka kung pwede warningan mo na sa first offense. Warningan. Imagine mo first offense pa sana 2,500 pesos sa tulos. Ang hilig ko pwedeng araw ka nang mangyari. Ang nadakop kan papasabuton mo na. O pasabuton. Dipisil bata pandemya di ba? Pandemya baga seryosan tao dahil nga nakakabakal kay face mask iba. O ngunyan, kung talagang iyon na ang gibo, yan. Kung paulit-ulit na siyempre. Iyon na pwede nang pinalidan ng 2,500. Pero kung first offense pa nang gadi, ang digdi sa ordinansa, first offense pa sana 2,500. Talagang bagawat man ang gadi, sabi ni Congressman Garbin, sa bulsakan mga yaon sa barangay. Roger, kopya. Yan informasyon pa, digdi sa luwas, Alarmario, DZGB. Salamat kumpadreng Al. Sa tuya yan na pag-uro istoryahan, if not ngunyan sa aga gayon, ano? Duma sa tingog kan banwaan. Si Luwens man nasa linya. Luwens, good afternoon. Go ahead na. Salamat abi Sir Pio, nangapudan si Legazpi City 911 Operations Officer, former Councilor Jesus Chito Baldo sa mga manlain-lain na mga subdivision sa Legazpi na kung mapapwede magtarabangan na mag-provide man ning kanya-kanya mga CCTV camera ngani na mamonitor kan sa indang grupo
ang mga mararaot na elementos na naglilibot-libot kung mga alanganin na oras sa indang mga respetibong lugar. Inian sa iyang ipinagunambitan sa DZGB News na saro daw sa pwedeng pangarugan, iyo ang sarong subdivision dyan sa Old Albay District area, taka nagkaigwa inining CCTV cameras, itiniwala sa passport sa inda, o kaya password, as in na-access na lugod an sa indang mga camera, kung kaya nakakaresponde tulos an dyan sa sarong lugar, kung in kaso may mga daipiga-asahan na insidente. Susog kay Baldo, dapat magimata ang publiko na nugad nangyayari ang mga krimen sa mga subdivision. Kaya siguro panahon na daw na mag-urulay-ulay ang mga may harong na magkaigwanin mga arog kay ning CCTV nga ni na mapreventaran an ano man na klase ning krimen. Manunotaran na susog sa iya, bako pagabos ng mga subdivision digdi sa Legazpi, ekipado ning CCTV camera kung kaya mas magayon na igwanin mga siring kining lakdangan sa indang mga asosasyon, mga homeowners para mabantayan pirmi an sa indang mga seguridad na sindaman sana an makikinabang. Roger, kopya. Iyan tabi Sir Pion, mga dagdag pang istorya. Ako po si Luwet Suburso Barsana. Salamat Luen sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas. Igwa man po ning direktibang ipinagpaluwas si Alcalde Vic Perete Candaraga. Taon-taon babaloan tama na apulon si Mayor Vic. Pagkatapos ka na serye kan mga informasyon. Si Ans nasa linya man. Ans, marhay na hapon na. Go ahead. Maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong baleta, pinag-hold na ngunyan sa Commission Elections o COMELEC Albay Provincial Field Office ang inot na nindang ipinaluwas sa bagong pagkaaga na abiso na poon Abril 14 sa Abril 29, 2021 para mientras nesesarado ang sa indang opisina. Sa pakikipag-oron ngunyan paghahapon ng DZGB News kay Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw, sa iyang sinabi na inikota na ang susundo nindang polisiya matapos na sa indang sentral opisina man bigo pasunod na panahon o kaya pag-implementar ang modified enhanced community quarantine o MECQ sa mga LGU sa lugar na pinagsakupan ninda, dapat na ang gabos work from home status as in ang gabos man na mga transaksyon dapat online go na. Sinabi ni Bubunaw na dahilan sa nag-order man sa inda, si Regional Director Attorney Jane Vanessa na i-hold go na ini, dahil go na ini malalawas na siring na implementasyon dahilan sa mahagad man giraray sinda ni na otoridad gikan kay o kay permiso gikan kay Alcalde Noel Rosal may kinaaraman sa bagay nini, lalo pang dahil pa man ni na klarado o kaya ni pa man na talagang totalmente i-implementar ang MECQ digdi sa siyudad kan Legazpi. Alagad, sinabi ni Attorney Bunaw na in kaso man daw malawas ang pag-implementar kan MECQ digdi sa satuyang kapalibutan, posibleng ilawas na ninda ining pagsarado para mientras kan sa indang opisina asin ang gabos na mga proseso ninda pati na ang paghagad kan voter certification ipapaagi naman sa magkakanigong alternative arrangements pati naman ang iba pang mga transaksyon sa indang opisina. In kaso man na-implementaran sila na bagay na continuing voters registration na pigigibo ninda sa mga munisipyo dito sa bilog na probinsya kan Albay para mientras man napupundohon. Roger. Yan tabi, Sir Pio, ang mga impormasyon pa haliyan sa COMELEC Albay Provincial Field Office, Ans Galero, DZGB. Salamat man sa mga istorya dyan sa luwas. Hali sa COMELEC. I-try niya to kung okay ang linya ni Compadring Jim, kung day na putol. Sa iyang transmission dyan sa area of responsibility. Okay ang linya ni Pading Jim, Pading Nald. Sige, Pading Jim, go, go, go. Good afternoon. Yes, salamat tabi Pade. Yan kita ngunyan digdi sa ibabaw kan na tulay sa San Francisco Bridge sa Banuan kan na Pulangi. Dahil sa nakuhaan sa tuyang atensyon mo niya na pagkakon tabi Pade kan mapaagi kita digdi. Dahil sa sudatin na maatio na salog. Malinigono no nang unyan. Ba, magayon yan. Binalinigan sa esfuerzos ni Kagawad William Winel sa Buendia, asin ni Papang mga kapartner niya sa barangay. Ngunyan tabi pa din, kondusir sila, tanganing maging malinigin lansar din programang Linis Ilog 2021. And kapag linigikan salog, wala na ki mga basura, naglansar ki mural painting competition. Ngunyan, nasa judgment ang mga hurado,
igwana nin mga painting ining gilid kan na tulay, sa konkreto baga, sa mga dike, mga magayono na pinto, kung pagkapintura tabi man araw-araw ka na ilog pangarap, my dream, your dream, our dream, everybody's dream. Love na nat ko ang mami at daddy ko, kaya sa droga, I always say no. Okay, karon ka mga sistema, ang tema kay ni tabi pade, kay gandang pagmasdan, malinis na ilog at kapaligiran, disiplina ang kailangan. This practice ini tabi pade, kauron tas kagawad winil sa Buendia, kan asang gunang pa, kung paano niya na-conceptualize ini, ng programang ini, manungod sa pagpapalinig kan mga kasalugan, digdi sa Banwaan kan Pulanggi. Kagawad live po kita sa DZGB, sa ibong na linya si Pio sa Angkor. Hello, good afternoon. Hello, kagawad, marhay na hapon, si Pio Fernandez tabi ini kan DZGB. Primero, congratulations po kaya man palan na mapalinig an arog ka na lugar tabi kagawad. Opo. Ini kaya linis ilog 2021. Dati ini sagip ilog during no nagbago na ABC President ako. Nguyan na nawara na si Joseph Zamora, President. Ako sa Vice President, hindi po may linis ilog 2021. Talaga po yan ini salog da malinig. Kaya nga ang tema kay gandang pumasda, malinis na ilog at kapaligiran, disiplina ang kailangan. So, malinig na ini salog, nagkuyang kami mural painting competition, nagagad kami sa DB na suporta, nagabos na pintura gamit sa mural, ay pinalitikan DB na ngayon manigil si Bugar na kuyan dik representative ka ang DB. So, sa mo yan na oras na judge na to 5 judges karong architect na taga-Ginabata ang senior teacher sa senior high school tapos yung representative ka DB sinasabi Bugar. Iyo. Yan dahil pa natatapos itong judgment, sagaan ko yan awarding na imbitado ng Sarago, Albitara, si Congressman Dide, tapos si former Congressman Gonzales. Ngunyan, pagkatapos ka ng awarding saga, ma-release kaming fingerling na 30,000 na pidaso. Digdi sa San Francisco River. Diyan mismo. Right after ka na update. Kaya yun ang programa na maging malinig. Pinagbabawalat talaga ang magtapok ng basura sa ilaw. Bawal mag-isda, nagamit ang kuryente at maliliit na lambat. Siguro, pinag-uurong ko sa barangay council na apektado din sa mga barangay na after 4 months, dengo na magkuya. Dengo na dakop ng sira. Siguro, mga after 4 months, pwede na sila magda. Nagamit ang lambat na sudakula. Yun lang po yan. Diyos hapon po. Salamat tabi kagawad. Okay, so yan tabi pa ni mga programang kapatipakinabang and pro-environment tabi pa ni. Madigdi pa lang sa gobernador sa aga, Congressman Dini Cabredo, sa awarding. And first prize, 5,000. 5,000. Ikadua, 3,000. Pagtulo,
2,000. 2,000. So, non-winning, 1,000. Consolation prizes. Okay, so yan tabi pa rin. Ano ni, continuation ni, may continuation ni tabi gagawad? Bakit na digdi sa salok ni? May continuation na yan, continuation na sagot na matapos meaning ko yan. Kuya lang ini ang first bat. Ang kaibang communication social sports arena mas na play tapos ang Boston Garden. Ano po? Thank you so much. So yan tabi pa rin. Ali digdi sa tulay kan na San Francisco River sa Banuan kan na Pulangi with kagawad Winil sa William Winil Buendia, Kapitan digdi. Kapitan Nilo Sakido. Si Kapitan Nilo Sakido. Yan tabi pa rin mga dagdag na informasyon ali digdi sa Banuan kan Pulangi Albay, kimi na salita DZGB nyo. Salamat pading Jim, pading Nal, dahil na guide sensya na tabi, pading Jomar, Bodarens. Kapusa kita sa oras, may mga hanap buhay pa kita dyan na dapat ilaog. And then, taod-taod ang bareta po ni News Direct Edwin Peralta. Salamat po kan sa ido pag-antabay, asin amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DZGB. Ang sa indong kadamay.